Asime ngenyawo sonke. Amen. Amen. Yaqala uNivan Mkhwaba. Amen. Sibulise kutata umpostile Thwala egameni lenkosi uYesu. Amen. Sibonge kakhulu ngomyalezo ongaka. Ngicela sime ngenyawo simqhobele izandla utata egameni likaYesu. Amen. Kakhulu sibulise kwi leadership yasebandleni, sibulise otata befundisi, omama befundisi, sibulise omama notata abalapha ekhaya ebandleni, sibulise usisa abakhulu, sibulise ndiyaqala uvu amen, sibulise abantu abatsha, sibulise uSunday school. Amen. Sibe sesibulisa zonke indwendwe ezikhoyo phakathi kwethu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Lo si zonke indwendwe ezikhoyo si yazibulisa egameni likaYesu. Amen. Ndidla ngova ke izithethi zisithi umncinci umsebenzi wazo. Amen. Zange wabakhona umsebenzi omkhulu njengalo. Amen. Njengoba nibona nje nimapha ndilibandla. Amen. Libandla. Amen. Ibandla ndiyo. Amen. Kuthiwa message from the church. Amen. Alibonge igama lenkosi. Kwenziwa napha ecinga kwami. Ndilebandla kalo ufuna ndigade. Amen. uMC ke uthi sincedisane. Amen. Alibonge igama lenkosi. Ngokuya ndandimncinci ndandisithi qhaba. Ndiyazibona uba ndiyakhula, ndiyave ndiyidinge hour xa ndithetha. Amen. Ndiyazibona uba ndiyakhula. Amen. Andandikhawuleza ndithi sogqiba ndisuke phakathi kwabantu. Amen. Uthi uPaul, when I was young, I spoke like a child. I thought like a child. I understood things. Amen. Senthetha i-perception yami yokuthetha ngoku seyahlukile, senibona ngokwahlukileyo. Amen. So uba ndiyithathile hour niyazi ba ngoku sendimdala. Amen. Alibonge igama lenkosi. Kuthiwa ke mandlulise umyalezo inkulu lento osuke ebandleni oya kubazali bethu. Alibonge igama lenkosi. Amen. We are so honored ke bese tshela utata umfundisi uMakhabane ba we are so honored, we are led. Amen. Uqala kwam ubona ndandiqale ngobona utata ndingeka mbona umama. Uqala kwam umbona umama kwakukho imvuselelo eyayila emhlatyane. Sindisanda usindiswa ke nabafana ndandisindiswe nabo. Sisanda usindiswa sathi madoda make siyeke lento yebusuku esiye emini. Sibona ba serious lento yethu ke siye emini. Kwagcwala kulaa ntente. Safika emini. Xa sithi hayibo emini bapha abantu. Sathathwa nathi awubewa ngaphambili. Awuhlala ngaphambili. Siyamoyika kumkhulu. Umkhulu uyamthatha umpostile. Siyamoyika ke. Wathi gqi umkhulu. Unxibo all white. White. Ngena umkhulu. Encume. Wangena umkhulu. Yo. Tata uncuma ingathi akekho dangerous. Wangena. Awuhlala phambili. Ya different semuni namhlanje ayifani ya late. Hayi man uyathetha namhlanje. Ayifani ya late. Liyenza iqhala leya late into azithetha. Leya namhlanje ingathi akazi uprofeti. Ufundisa umkhulu ngendlela emnandi wafundisa yavala inkonzo. Waqhiba. Wathetha ke emveni kobe evale inkonzo. Waqhubeleka. Kukho nje bake sisententeni kusemina ayivalwanga intente. Kwathi che umuntu odlulayo ephathisiwe uphethe iplastic. Avumkhulu esithi unkosikazi wami esajika songa soma sajika sajonga. Nje ngumama uza neplastic wathi masifala inkonzo. Athini? Xa kukho mama uyashesha uvala inkonzo. Senibona nangoku. Xa kukho mama inkonzo ikhawuze ivale. Kodwa xa ingekho inkonzo ingalithatha ixesha. Yakhale ziyavala inkonzo sabona umama
siqala ukumbona. Amen. Mama ke ngafana athethe engumuntu othuleyo, ndandisithi ke ngokusenikwazi uthetha naye, ndandisithi mama ukade ungasithandi. Athi mama ayikho lonto. Ethula ungazazi na xa urongo, ungazazi na xa uright, mama vela athule nje angathethi. Amen. But into endandiyiqaphela kuye nendiyiqaphela into yoba ungumuntu observant. Nje bethule nje zininzi izinto aziqaphelayo angathi akasiboni. Amen. Ungumuntu observant kakhulu. Amen. Lahamba ke thuba sayasiqina kancinci bevangeli, sayasiqina. We gained ke abazali kubo, we gained i-parents kubo, we gained ukukhokhelwa, safumana ukukhokhelwa kukwizinto ezazinzima kuthi ukuzenza nokuzithetha nokuzimela. Amen. One time akakudalanga sinisiwe kwasole komnye umzalwane, ndizawuqala ubona ifuneral yale cawa uzube nathi ake kwabuzwa kwabo usiniswa kwakuba uzawungcwatywa ngubani, asingcwabe ezintente. Kwakumngcwabo wokuqala. Lo mngcwabo wawune confusion. Lo mzalwane usanda usindiswa kwabo kucawa, kukhona icawa yakwabo, then usindiswe apha. Kukho iconfusion ke ngongcwaba ibandla noba kuzawungcwaba icawa yakwabo. Kwakho lo confusion ayacaca lento, saya singabafana saphatha sound saya. Xa sifika iyaqhuba icawa, qhuba strong. Sa confused uba sizawukwenza kanjani. Inethi imvula. Sathatha izipika sazoyama isententeni. So yama pententeni. Nathi asamkele kangancama apha. Lo mngcwabo uyoquthwa. Samkela kancama. So yama apha ngaphandle ententeni. Qha ke ngoku apha koyameni kwethu nje basingamkele kangapha sisoyika. Asikaqini isibindi nathi kule nto yethu. Kodwa simane sikroba. Akho mntu uzayo na. Mane sikroba. Suddenly, estratweni kuyanetha, yathi imvula. Sabona iumbrella, sithi gqinga estrato. Ayikhona ke iumbrella different nejacket. Khona ijacket eyayimnyama, eyayinxitywa phezulu kwesuti. La jacket yayifanele utata, fanele nomama. Inxiwa kwabini. Athi gqi. Ndiyabona jacket siyayazi. La umbrella siyiqhelile. Khulu wayenesuti ebrown. Kanje nje, wayenesuti ebrown ngikhona. Eyinhle. Xa bihlanga zimhlophe. Edakeni. Anetha. Ezumkhulu. Bamba kanjeni. Ziclean. Ezihlangu edakeni. Ezumkhulu kwakhala. Yayiseyingameli ke ngalaxesha. Kodwa nansi ingameli madoda. Lavuka ithemba. Hayi ingameli xa ikhona zalunga izinto. Wezumkhulu wathi niphethe sound sathi siyiphethe ta. Ndifakile. Bese soyika apha kule ntente singena space saphosa intambo. Nazi isibindi sivele utata ukhona. Aphosa intambo. Wanya 5 minutes sayifaka isound. Yayisezipika ezibini ke ngoko nemedili. Imedeli ne sisuka kude sekunje nje. Fika nje zibini. Sasingenazo nezitende. Singenazo izitende ezibiki sasifaka. Umkhulu wahlala ecani komnyango, emecani komnyango, wahlala esitulweni pha. Kho kwazitulo. Umfundisi wasecaweni wamisa icawa. Wathatha imic ku-MC. Wathi soze umuntu kaThixo ahlale kulandawo makayolanda. Thatha umkhulu kwasuka bashumayeli lapha. So bashumayeli wahlala umkhulu. Wathi umfundisi iyatshintsha ke ngoyiprogram. Kohlabelela icawa, uhlabelele iCPM, uhlabelele icawa, uhlabelele iCPM. Kuzawuthi iculi, kuthi keyboard, atshintshe iprogram. Sathi yabo siwufumene lo mngcwabo. Waphakama lo mama xa izawushumayela, lo mshumayeli uYesu wacaca. Mshumayeli uYesu wacaca. Silinde ingameli thina. Mshumayeli uYesu wacaca. Kwakho imic egreen angeke ezigodless. Kwakho imic enentambo egreen sebenzisa yona. Inamandla ke le mic. Thathwa umfundisi wanikezela kumkhulu. Athi unika bani? Ayithatha ingameli. Athi umhlabelelo wayi1. Atsho nje kabini kathatha ibona intente. Ibona intente yashukuma.
ayibona intente yashundaba base uthathile lo mncwabo wababiza umkhulu beza sasingekho ispace kwialtar kodwa beza abantu basindiswa abantu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Ndambona uYesu eshunyayela esingcwabeni. Bona kule cawa kungcwatywa kushunyayela uYesu esingcwabeni. Amen. Athi azibuza yintoni kanti le ndingene kuyo. Amen. Alibonge igama lenkosi. Andihlupho MC unjongeni. Mandiyeke. Sakhula kulento. Wasikhulisa utata nomama ngalevangeli, wasikhulisa sininzi izinto endizi-omithayo ezininzi cha ndibethwa lixesha. Amen. Basikhulisela kulento sikhonzela ententeni sisuka ukhonzela ententeni. Amen. Asingasuthi siyasuta ngoku asingasuthi sasinxiba ijini. Amen. Ecaweni because wafuneka sigade intente. Amen. uThixo wasikelela sade safika kwelizinga. Alibonge igama lenkosi. So there's a lot to appreciate ebazalini bethu. There's a lot that we are grateful for. Amen. Their sacrifices, ixesha labo and everything yabo ebeyenzela thina. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kodwa ke kukho lento endifuna uyitsho yoba ndibabone abazali bethu bemkhonza uThixo. Uyazi ukukhonza kwabo akufani nokwethu. Uyabona umuntu olapha okhubeka kwakhe ngayitshintsha icawa, ayitshintshe local church aye kwindawo sekuthethe ngelocal church atshintshe icawa. Bona noba kwenzeka ntoni, noba kubi apha, noba kumnandi, ayikho enye indawo abanayo, baphele lapha. Amen. So ndibabukela ke besikhulisa kukhona abantu abalapha, kukhona imitshato ephuma kubo, kukhona abantwana abazalweyo emitshatweni abaphuma kubo, kukhona i-professionals eziphuma kubo, kukhona befundisi abaphuma kubo, abanye banamabandla abo baphuma apha kubo. Amen. Abanye xa bebizwa kuthiwa ngabapostili baphuma kubo. Amen. Alibonge igama lenkosi. So umkhulu umsebenzi abawenzileyo. Amen. Ingangathi ke bazali bethu we don't appreciate you okanye nibone ngathi anihaleli nibone ngathi you are not doing enough. You are doing enough and niyaqedisela especially ekukhuthaleleni ibandla elileni. Into enandifundisa yona nenasifundisa nokwelibandla into yoba dlangova xa bethetha abantu bethi umfundisi onecawa enkulu uthwele. Isizathu sami sobaphikisa kumkhulu ndimbona indlela alikhuthalelele ngayo ibandla lakhe. Bakhona abafundisi bazi abadumileyo, andithethi kakubi ngabafundisi, andisoze ngikwazi ukwenza lonto. Kodwa ufumanise uba xa ndikhomparisha amabandla ndibona uba inkulu lecawe kamkhulu. Xa lijonga enye yesecret zakhe, umkhulu uyikhuthalela icawe yakhe. Akwazi uhlala endlini. Almost every day usecaweni, almost every day ecaweni. He will drive from eMqanduli to Maclear, aphinda abuye azolala endlini. Adrive eMaclear aphinda abuye azolala endlini. Phakathi evekini not ngecawa. Amen. Umkhulu akayazi lento yokulala phakathi evekini angayanga enkonzweni engalibonanga ibandla lakhe almost zonke ibranches zakhe. Amen. So dibona into batata dibona ukulikhuthalela kwenu elibandla. Amen. You are doing enough and more, even for our families, even for the community, for every community and the branches zethu. Amen. So we safumana ke ikhaya kule cawe, nasenzela ikhaya kule cawe. Amen. So noba ke ngoku ndiyithethe lento noba unganzima nogxotheka ngosesinelikhaya. Andazi umuntu angagxothwa njani ngoba ngathi chillies zange ndiye lawo.
usenento ethi kusekhaya apha. Amen. Analo elinye ikhaya. Engalunga siyithethe sihlale phansi ngeke nikwazi. Ake nikwazi. Amen. Likhaya lethu eli. Amen. Ndibonile ke bazali bethu ne challenges uThixo enidlulisa ezinye zivela nakuthi niswelekelwa nazi members zecawe. Kukhona abantu abangayibonanga yonke lento inhle. Kukhona abantu abafana nomama uMda, omama Thambo, omama Sebe nabanye abantu ebebengabanye babantu ababalulekileyo kwelibandla. Ndabukela kungemnandanga kuni ningcwaba amakhamente wenu. Amen. Zithu ifunerals endizibonileyo into ba these ones are painful. Enye yazo yayisekhaya eSigwaleni. I remember kwenye funeral umkhulu ebiza i-brothers zakhe nabantwana kwabo nabatshana bonke nje amadoda wabiza wawathandazela wabe sethi akuphinde kubekho singcwabo apho. Amen. Kwahamba ixesha kwavele kwaswele komnye umfana emveni kobutata ethethe lo mazwi. Even before kwakhontatha uMashicila, he prayed for them. Kwavele kwasweleka lo mfana. Ndayibona leni funeral, it's very painful. Akatsho umkhulu but ndiyambona this one is very very personal, it's painful. Kodwa ndambona uThixo enidlulisa lo pain. Kweza ndizoyimenshina le enye yes funerals zamakhamente enye that was very very painful. Kodwa ndakubona tata nomama nisima phambi kwebandla leni. Ibandla linemibuzo. Manditsho le funeral. Ile funeral yabazalwane abavele baba neaccident besize ecaweni. Umkhulu wayincama iconference wayobona amakhamente wakhe ebhubhile kwiaccident kwisini. Wayobukela amakhamente wakhe. That was painful. Ndambukela ba uzawubuya thini xa ibuye ecaweni because lo Thixo wakhe bethe uzawunigcina, lo Thixo wakhe bethe uzawuniphilisa, lo Thixo wakhe bethe ngeke anifeyile. Uzawuthini ke ngoku nanga amakhamente abhubhile esize ecaweni? Mama omkhulu wabika ngokwakhe into ba ubani nobani babhubhile. Washo phambi kwecawe bani nobani babhubhile. Sahamba sayongcwaba eManfred wema ngaphambili. Sinemibuzo, ifamily inemibuzo. Naba abantu bethu bebesiya ecaweni yakho babhubha. Uthini ke mfundisi? Siqhubeke sibazisa abantu ecaweni yakho. Bona tata nomama nisima nisithi bazobhubha abantu kodwa ubomi busaqhubeka. Amen. Nabonto bakungekho kubuhlungu kuni kungekho mnandi kodwa nakwazi ukomeleza abanye abantu. I don't know into bangubani ke oza kuni athi kuzawulunga. Amen. So simbonile ke uThixo ehamba nani kwezo zinto zinjalo. Eqhubeka nani. Siyamkholwa lo Thixo ugcine nina wosigcina nathi. UbuThixo uyakwazi ugcina nina kwezi zinto nidlula kuzo. Akana ngasigcina nathi. Nihamba nje nintshumayelo ethi ubomi bobu bomntu buyatshintsha ngoba sibubonile ubomi benu butshintsha apha phambi kwethu. We are so blessed. Ezinye izinto sasizibonela kude ngoku sizibonela kuni. Amen. Mandiyeke ke kuthiwa kudala nithetha. Amen. Kuthiwa manje ukhona lamazwi tata aku Luka 5. Kona libali liku Luka 5. Ithi iBhayibhile phaya
abantu bakaThixo isihlwele sasixina uYesu simxina ngenxa zonke. Ithi iBhayibhile aba bantu babefuna ilizwi likaThixo, benqanela ilizwi likaThixo aba bantu. Ithi iBhayibhile walaqaza uYesu, ubona le ndimbani ngako bantu zayithini la aba bantu bafuna ilizwi, walaqaza. Ithi iBhayibhile xa ijongela bomgama wabona iibhowuthi ezimbini, enye yayikaSimoni. Ithi iBhayibhile wathatha le kaSimoni wangena kuyo. Enye iBhayibhile ithi wayiboleka, enye ithi wangena kuyo. Ithi ke ngokwenye inguqulelo wathi kubo ndiphushele napha emanzini. Utsho uYesu kubantu abebenemission yafeyila. Utsho kuYesu kubantu abadiscouraged, abadisappointed, because balobile ubusuku bonke kwangenzeka into. Kodwa xa efika uYesu ndiyacinga into yoba babenethemba loba zatsho zatshintsha izinto. Suku uYesu wathi ndibolekeni le bhoti yenu, le benisebenza ngayo ubusuku bonke yangalungi, ndibolekeni yona. Amen. Wangena kuyo uYesu. I can sense their disappointment xa bethi inkosi iboleka le bhoti sifeyile sizama usebenza ngayo. Amen. Alibonga igama lenkosi. Liyaqhubeleka ibali. Ithi iBhayibhile wasuka uYesu wangena washumayeza abantu in the expense of iloss yomntu. Washumayeza ibandla, washumayeza abantu, wabashumayeza bonke abantu. So gqiba wabe sethi ke ngokugqiba wathi, now Peter, you can throw your nets. Digqibile ushumayela. Now you can throw your nets. Nibambise. Amen. After the sacrifice abayenzileyo Simon yokuncama ibhoti yabo, beyincamela into yoba makushunyayezwe abantu, izihlwele, abantu ababengabazi nobazi. Wathi now you can throw your nets. Ubambise. Wabese banikeza location ba phosani phaya. Amen. Xa ndihlala phansi ke bendifuna ukuthi bazali bethu ngoku sibonile nesacrifice zonke izinto zenu nexesha lenu namandla wenu. Ngoku sikhalela ukuthi it's your turn to throw the net. Sinibone nibambisa. uThixo ke anisikelele. Nkosi. Hallelujah. Siyabulela kutata uMacingwana egameni likaYesu waseNazaretha. Ngoku sizoza kwizithethi ezilandelayo. Message from families. Yakwatata uNcatsha neyakwatata uGibheni egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Ngeke siyeke ukuyikhonza inkosi, angeke siyeke ukuyikhonza inkosi, ngeke siyeke ukuyikhonza inkosi, angeke siyeke Hallelujah. Ngokuzithoba ezikhulu cela nje ukudlula kule ngoma. Makabongwe, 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 makabongwe,
Hallelujah. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ndibulisa utata nomama, ndibulisa abefundisi bonke, ndibulisa ibandla liphela, abehlabelelisi, umphathi hlelo wanamhlanje. Hallelujah. Lo uthethayo ndinofundisa ngokwancatsha, ndiyazalwa esigwalini ngokwempangelo nse-Alice. Hallelujah. Ndixolisela ifamily yami bangcwele engakhange ibekho. Oyena mntu wayewonyulwa nguThixo nguye. Oyena mntu wonyulwayo nguThixo ekhaya nguye. Thina safollow ezinyaweni zakhe. So abantu abangezanga angabi naxhala ngabo, because isandla sabekwa phezu kwenhloko yakhe. Sathi wahamba uyowakhokhela amaSirayeli kukubi kumnandi. So mntakatata forget ifamily yakho xa ingekho, wamkele lo ukhoyo. Eyona nto ndifuna uyitsho, I want to thank God ngabo. Okokuqala uThixo banike wisdom. Hallelujah. Bokukhokhela bengenawo amandla okukhokhela, bedlule ezintsunguzini. uThixo kayithetha, I think ku 1 Peter chapter 4, whatever suffering you are suffering, rejoice in the Lord. uThixo uye wanabo, ndibule uThixo ngabo. Okwesibini wabanika ifellowship. Hallelujah. Ifellowship bazalwane balekile. Balekile fellowship. Okwesithathu wabanika the fear of God. Hallelujah. Okwesine wabanikeza uthando. Uba uthando belungekho kubo ngeningekho lapha nani. Ubuthando belungekho kubo ngeningekho apha. I want to thank God ngabo, uThixo ehamba nabo. uThixo, whatever we are coming from, don't worry. Focus on where we are going to. So ndizotsho kubo, indlela isende. It's not easy. Focus. It's not easy. uThixo inamahamnqa, inengozi, inento yonke, kodwa focus. Egameni lenkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulisa kodwa sibulisa kosingayi egameni kaYesu. Sibulise kodwa abapostoli abakhoyo. Tata befundisa otata bonke omama, abantu abatsha Sunday school egameni kaYesu. Amen. Hallelujah. Singaba kwatata uGibheni emadwaleni eXhorha. Hallelujah. Sindisiwe ke Nkosi Yesu, ndiyayithanda, ndiyambulela uba nami wandichola. Hallelujah. Kubhlungu ukuthetha emva kodwa Macingwana nosisi nomfundiso xa undimi umncinci uphinde ke ungakwazi uthetha kakuhle. Kodwa ke sizothi siyambulela uThixo. Hallelujah. Ngusisi wethu lowa, in fact ke ndithunywe ngutata engekho, then ke nefamily yethu yonke. Ngusisi wethu lo pha kude kufutshane noba kwaba bancinci pha ekhaya, uzemva kwam ke ngohlobo oluthile. Inkosi nisikelele. Ngusibari wethu ke esimthanda kakhulu utata, asikwazi utsho ncam ke ukuthi Sibari ngenxa yokuba ke siyamhlonipha. Uthi Sibari yena futhi umveso usithi tata, uba ukubuyisela back uba mawuthi Sibari. Hallelujah. Sibe singakwazi ukutsho ngenxa yezinto aziphathisiweyo nguThixo. Amen. Sifuna ukuthi happy birthday. Ndifuna nje highlighter ilizwi endiye ndalicinga xa bekucaca uba ke siyanyilanyilana ngothetha, siyoyika uzomapha uba bekuya ngokwethu ngesikhonza
sawugqiba siphume. Inkosi nisikelele. Ndiye ndahlalwa lilizwi ke umpostile uPawulos ethetha nebandla laseFilipi ku-chapter 1 verse 3 apho athi ndihlala ndimbulela uThixo kakhulu ekunikhumbuleni kwam. Inkosi nisikelele. So sinalo mazwi siyifamily, zinkulu izinto esinokuzibika nesinokuzibalisa. Enye yazo endinoyithetha sinobudlelwane nabantu abaninzi, noba ndihamba etawuni, noba ndiphaya esibhedlele, noba ndiphi ndingumalumekazi, ndinguntontoni ngenxa yothando lwenu. Inkosi nisikelele. Kubantu balapha ebandleni siyathandwa, noba sendingabazi abaninzi andibazi, but uye athi umuntu hayi ndiyakwazi ngenxa kamama uNcatsha. Inkosi nisikelele. Sithanda ukunibulela kakhulu, sithanda ukubabulela bandla lethu ngenxa yokuba thina silala sithi peqe ekhaya, siyazazi uba siyathandazelwa. Hallelujah. Amen. Sendisho uba asinaxhala, siyambulela ke uThixo uba nakuwethu impilo wafika. Kodwa ngenxa yokuba ndizawuthini bane-authority, andiyazi uba ndingayicacisa kanjani, le ibekwe phezu kwabo nguThixo eyenza siyazi noba siphi asinaxhala, zii-problem solvers zaphaya ekhaya nakweyiphi n'ingxaki enovela. Inkosi nisikelele. Uthando abanalo, enye yezinto esiyifundileyo kule family bubunye. Amen. Ifamily yethu ifamily e-united ngolona hlobo. Inkosi nisikelele. Siyifunde in fact loo nto yenziwe ngabo because ngamaxesha onke sihlangana nabo, ngamaxesha onke sicommunicate nabo, bayasidibanisa ngandlela zonke. Inkosi nisikelele. Sithanda ukuthi uThixo sengathi angahlala eninceda ngamaxesha onke. Siyamthandaza futhi sengathi anganikhulisa kakhulu. Inkosi nisikelele. Ndiye ndithi kulaa nto xa kuthiwa happy birthday kuthiwe ukhulu ungakhokhobi, ndiye ndikholwe ukuthi ukhulu ukhokhoba because ndinalaa nto ithi khula ube mdala, because sisanida kakhulu uncanca kuni. Sengathi uThixo anganisikelela. Siyanithanda kakhulu ekhaya, asikwazi uthetha kakhulu but kuninzi. Kodwa ke ndifuna ukuthi siyanithanda, nabakhoyo bakwazileyo ukuza nabangakwazanga ukuza, siyanithanda kakhulu. Sengathi uThixo anganisikelela. Amen. Siyabulela kakhulu kuDabsi webandla, sibulele kubakhaya bam ezantsi eDatshi egameni likaYesu. Amen. Sizawuza ke ngoku ku-cutting of the cake, uMrs Khalimash egameni likaYesu. When you are, be bright in the corner. Where you are, be bright in the corner. Where you are, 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 where you be bright in the corner. Where you
Be bright in the corner where you are. Amen. Kuthiwa ke apha mandizo sikisa bazali cake. Omi phambi kwenu ngumama uKhalimashe Makliye. Hallelujah. Ngicela uthathe lithuba ndibulise kumtata, ndibulise kumama ngelihle igama lenkosi, ndibulise kutata umpostile uthwale egameni lika Yesu, ndibulise kodata befundisi bonke, omama befundisi, ndibulise kwifamily yakulotata ehlabatshane, ndibulise kwifamily yakulomama ngapha emadwaleni. Hallelujah. Ndibulise kwindwendwe zethu, singabantu abazibukayo ke indwendwe, siyazibulisa egameni lika Yesu. Hallelujah. Ndibulisa tata bonke, ndibulisa mama, ndibulisa sisabakhulu, iyouth, iSunday school nekwaya yethu esivumela kamandi ngelihle igama lenkosi. Hallelujah. Kukhona ke iscripture pha kwindumiso 1:18 esithi, this is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. Amen. Hallelujah. Silapha ke sizovuyisana nabazali bethu. Hallelujah. As banamhlanje be celebrate ibirthday yabo. Hallelujah. Ndizothi yeyabo because sinala date ye 16. Hallelujah. Siyavuyisana nani mama notatam. Amen. Andizuthetha kakhulu ngakeki kodwa into endiyaziyo ngekeki, ikeki yenziwa zii-ingredients. Hallelujah. Ezohlukahlukeneyo, kukhona wena flour, wena qanda, kukhona wena swekile, wena tyiwa. Hallelujah. Kodwa into ebalulekileyo kulanto yala keki ndiyokubana ngoku seyinhle injeya. Hallelujah. Hallelujah. Endiyibona mina ngoku seyithetha iunit. Hallelujah. Besifike apha sisuka kumakhaya ngamakhaya kungahlangenanga kukubi. Hallelujah. Kodwa sathi sawudibana nabazali bethu, ubomi bethu batshintsha ngoba baye basi-introduce kuYesu. Hallelujah. Namhlanje sinobomi. Hallelujah. Ngenxa yabo impilo yethu itshintshile, kumnandi kusindiswa. Hallelujah. Basizisele into enhle, ilifa elingekhe lasuswa kuthi. Amen. Andizuthetha kakhulu, ndizocela nditshatile bangcwele. Hallelujah. Xa nizohlisa umama notata bengicela utata Khalimashe azongincedisa ndehlisele utata. Hallelujah. Hallelujah. Bengicela utata Khalimashe azondehlisela utata. Be bright in the corner where you are. Be bright in the corner where you are. Be bright in the corner where you are. Be bright in the corner where you Happy birthday. Hawungicule lesi sinuko. Ngicela siphakameni sonke abakwaziyo xa sizawucula le ngoma. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear parents. Happy birthday to you. We love you so much. We love you so much. We love you so much. We love you so
wami umsebenzi uyaphela in Jesus name. Nkosi yami. Hallelujah. Siyabulela kakhulu kuba Siphethelwe. egameni lika Yesu waseNazaretha. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Ngelixesha sizocela uphakamisa utata umkhulu nomama umkhulu bazo reply egameni lika Yesu waseNazaretha. All right, okay. Ndizikhethele mina ukuhamba noJesu. Ndizikhethele mina ukuhamba naye. Ndizikhethele mina ukuhamba noJesu. Ndizikhethele mina ukuhamba naye. Ndizikhethele, ndizikhethele mina ukuhamba mandibulise i-leadership yonke ngokukhethekile utata wethu uthwala okhona phakathi kwethu siyabulela mntu omdala cela sime ngenyawo simqhobele izandla ubukho bakho la endlini si uthathe kancinci umise iprogram yakho neyasebandleni uzoba kunye nathi siyambulela kakhulu uThixo owandihlanganisa nawe noba sahlangana kanjani kuyabonakala uba kwakulicebo likaThixo iselicebo isayakuba licebo likaThixo. I thank God ngendlela osihlonipha ngayo sile family nebandla ngokubanzi ukusuka eMonti uze kwindawo ongayazi noba uzawuphatheka kanjani because what I believe in ngicela ungidlalele phansi mfethu
ndingumntu omhloniphayo kakhulu umuntu. That is why once I discover the signs of disrespect emntwini ndiyaphuma immediately, because andingomntu ongamhloniphiyo umuntu noba unento noba kananto, noba ufundile noba kafundanga. So kum into enkulu loo nto uba uzohlala la umisa iprogram yakho nebandla ungabikho ebandleni ngecawe. Ayonto elula ukushiya ibandla ngecawe uyoba sebandleni lomnye umuntu. Thank you very much. Keep on praying for us. Uthixo ke evuma uhambo oluluselude. Sekhona izinto as I'm seated there ndikuva uministerisha. Mininzi imihlaba oyicela ukukhulula mfethu. Mininzi imihlaba oyivelele kwi-leadership. When we talk of leadership, asithetha nge-leadership ecaweni, sithetha nge-leadership. Yes, so mhlambi ke omnye umuntu angangayihoyi loo nto kuba engekaziboni ngomso eyinkokheli. Ndiyacinga uba ndiyarhala kungabikho bantu abahambayo ngoku nje bangithetha njengo vele usosuphuma. Dawuthetha wawuphuma ke so ndiyafuna uba unyawo beziphakamisa. The future yayo nayiphi into ixhomekeke kwisikhokelo sayo. If you want to see the future of the business, chonga isikhokelo sayo. If you want to ukubona the future of the family, check isikhokelo sayo. If you want to see the future of the church, check the leadership. Unezinto ke ozichaphazele ezithi lento leadership is not about ayifuni bantwana, not ngoku age, ngoku mentally and spiritually maturity. Benthetha besine workshop here, leaders here. I'm the chairperson where we fundisa la umqando neXhosa. Benthetha ne leaders ngisithi ukuba ngumfundisi akukwenza ube inkokheli. You can be a pastor but not a leader, because kukhona amanqanaba ekufuneka udlule kuwo ukuze ube yiyo i-leader. That ndenza umzekelo ethi to give birth, ukuzala akukwenza ube ngumzali. Ubenethamsanqa lokuba nomntwana awabinazo izikills zokuba ngumzali. That is why sinabantu abanabantwana abakhulisela abantwana ngabanye abantu okanye abangakwazanga ukubenza abantwana babe yilento uThixo afuna babe yiyo. Thank you very much. Nizo umhlaba ovelele kwi-leadership. Besithethileke uba I will organize as a fraternal sikubize nathi siyakudinga apha. Khona lenye indoda engisebenza nayo phakula department yakwa leadership ingu-liaising officer. Ngiyayisho ningayiqophi lento bafana cimani lapha, ngayiqophi. Now si propose meeting workshop, akanga respond groupini, safaka date kanga respond kwanikelwa ngabantu
raise imali kwenza workshop aka-contributor akaveli yaqhuba workshop akasichekishe uba senze njani ndayalela as a chairperson ba take this person out of our group immediately mkhupheni ngoku because usho ukuthi ukwindawo erongo because bayandibuza ke abanye befundisa sawuthini xa uphendula ndithi akazuphendulwa nini uzophendulwa ndim and if nyani he is a leader umele kuyi-understand nje so we thank you very much kamazwi osixhobise ngawo mandibulele kakhulu kwisikhokhelo sebandla sonke otata nomama abefundisi nesikhokhelo somama nesikhokhelo sabantu abasha nesabantwana ukubambisana ngalo msebenzi ube impumelelo. Enye yezinto ezibuhlungu kwi-leadership ukwenza umuntu abe yinto aze lo muntu akuba yinto enze wena ungabi yonto. Into yalapha kwi-leadership leyoba uthathe umuntu because of emsebenzini umbone ba lo muntu active uyawenza umsebenzi umpromote abe sekhupha wona ngaphandle ofisini kungene yena. Into yakwa leadership le uyayazi ne yeah so utata Macingwana apha uvelele izinto ezimbalwa senizawuyeka ngoku ezinye zazo zibe painful kum esaqhubeka nokusithetha ukuthi khona labanye abantu esaqala nabo le project yalendlu bahamba ayikho into painful kum njengokungcwaba umuntu noba ungazungibona into nonwabile singcwabeni andikonwabela ukungcwaba umuntu especially umrhamente. Ubomi ixesha endilichitha apha kwam lincinci kakhulu esatsho Macingwana lincinci ixesha endilichitha apha endlini ayivami ukuphela iveki ndikhona unless mhlawumbi ndiziva right kodwa nalapho ndiyazama ukuphuma noba ndiziva right. I have to travel to Maclear, Yuki, Manfletcher, then BNDS Maclear. I have to travel from here to Manfre. If months bandi travel twice a week. It's not easy using money, using my cars. Ndingajonganga nzuzo kukwakha umsebenzi kaThixo uMacingwana uyayazi ndasebenza kakhulu kula branch kuye Nqeleni ndanditravelisha ngobusuku pha like 6 phume ngo-10. I remember one of my colleagues engifonela ethi kum Dlongamposile yeke lento yokuqhuba ngobusuku. If endaweni awuzulala ngcono ungaye okanye ungene emini. Now ndayithatha serious ke loo nto. Asikhange sifike lula kule ndawo tata uthwala sikuyo ngoku. Kodwa ke kumuntu osibone sesilapha sifike lula kuye lo muntu. Njengoba esisho kuMacingwana ukuthi sisuka phi. Zibe ninzi izinto esihlangabezene nazo. I thank my wife because she always with me. Kukambalwa ndisiya kwagqirha ndidle treatment ndigqibe
uyafumana sibe treatment endigqirha enye ithi ityiwe ekuseni ityiwe emini andikho ndimkile ebusuku andikho ndisenkonzweni so ndiyitya for 2 days after 2 days ndiyiyekile so ukambalwa ukhwenye pendlini ngoku bendisandluya kwagqirha angayigqibanga because ndiyakwazi uyisela ekuseni emini andikho andiqiniseki ncam uba xa ndiyifaka emotweni ndizawukwazi uyisebenzisa because funeke ndiphume enkonzweni late ndiphume ndihambe so she always with me ngemithandazo ngamazwi enkuthazo sibulele kakhulu kubazalwana obukhona benu la endlini nazidina nazoba kunye nathi la neminikelo yenu siyibonile siyayamkela I don't believe mfundisi umyalo ekuthini ihlala phansi mfundisi ihlala phansi I don't believe ekuthini nonganikelanga unikele ngenhliziyo I don't believe kulonto so thank you very much ngeminikelo yenu kakhulukazi ubukhona bakho ngiyabulela mina ngaphezulu kwemali yakho okunye endihalela ukushiya ukuthi uThixo wasisikelela ngale ndawo indawo yethu esikhonzela kuyo le asikhange kube lolu uzofika la njengoba ubona ba kusasetyenzwa akukagqitywa siyayikholwa ke inkosi bayizosinceda ngendlela enizinikele ngayo ekusupporteni thina nisiziziqu nasekuxhaseni umsebenzi wenkosi uPaulos unamazwi awathethayo xa efika kwibandla labandla lase-Efes eveza into yoba kwabizwa uba abulaleke ukuze angaceli inkxaso bantwini not all the time apho singayidingiyo inkxaso yenu siyayidinga left right and center imithandazo yenu namazwi enkuthazo neminikelo yenu bendibukele phaya nithi yintoni le nsimbi ngasemva evenini itoban not itobananzi yes iveni yami iqhawukelwe ilanto ayiqhakwanga ngilayishe insimbi ngilayishe isiqobo qhawuke ngilayishe abazalwane I think ndiyaguga ne I think ndiyaguga moto yamzange yalayisha abantu ndiyaguga ngo andikulayishe so unetha ndiyayibona ngoku ikhuhleka ibhodi ngoku ke ndayiva ndihamba masiqha ibetha insimbi lingava qha qha udwa usibu tata mayikhushwe xa nje ingabikho kwayona apho ndiyakhona ndiyakho into ethi yinto uThixo awandibizela yona le zonke into endinazo ndibe nazo ndawube ndila akho nenye into endingema la ndikubalisela uba ndayifumana le nto kanjani I can't khona enye manibonge kakhulu kwiifamily zethu yasekhaya umkhulu wami benirepotela uba bakhona umphango okhoyo efamilini that is why bengakhonanga uba khona manibonge kakhulu ngabantu abasixhasayo bayihlonipha kakhulu indlela esikholwa ngayo ekhaya
bayihlonipha indlela esikhola ngayo ekhaya. Siphinde sibonge ifamily yakho lonkosikazi ebukhona bami. Siyabonga nabo inxaso yabo kakhulu. Asikaze sihlangane kanje bangabikho. Thank you guys. Modima uhlelo lofazi baratuwa. Andazi dathwala ningayibeka kanjani lento. Sive. Thank you sir. Phakama izapha. Kangasho kubuza uzapha yena nje. Ndimbone sefika nemoto la usiphethe ikamera khwela ngale. Uzoqabela epulpitini yawo. I-service yethu live. Inangu lo mfasa endleleni. Sasibone umbulu. Apha ecaweni. Sasiqala ubona naphaya ngoko umuntu ndamthanda, wanithanda naye. So unethi nje ndimfonele umisa everything. I'd pay attention kulento nebiza la. Now if ungena ku Facebook bana i-page la inkonzweni, ungena pha. Yes, i-live yonke into yethu. So now utatala sithi I think dathola xa uzaba live ufuna ukuzazi bu live so that into yakhe ibe ne-order. I'm sorry about that. I'm sorry. Nam khaba ngixelele nje sendibona ngemessage engithumelana ba ibu i-live noma. Hayi kodwa akaya akho ndimkileyo nokho. Kodimkileyo. So siyabonga kakhulu mfowethu egameni lika Kristu Yesu. Inini conference yenu? Nge-10th. On the 10th you will be here. Friday, Saturday morning, Saturday evening, Sunday. On the 10th. Yes, we'll talk. Thank you. Sacela ke nabafuna ukuthathelwa imitshato yabo izingcwabo unayisana systems. Yes. Yeah, bangadibana naye nje. Oleni bazalwane. Ngukhatebe Productions ku Facebook. Services zethu sizenzayo imitshato, imingcwabo, imigidi, birthday parties, graduations. Inumbers zethu zikhona phana ku Facebook. Ongenayo Facebook ngicela ubiza inamba ayibhale phansi. 079 75 ababhali bajonge kuthi kanje. Balan. Thank you. 1 to go. 079 75 36 297. Kayudibano tata umbostini. Thank you very much. Love you, my son. Thank you. Before ndehle ndicela qaphela bukho babazalwana ababuya eNtabankulu hamba nomfundisi Miyalo bakhona la endlini. Mani ngenyawo lapho nikhona abazalwana. Izanla kum. Izan kum. Mandla. Upomunye. Usisibani. From Tabankulu beza kungoza ka 10. This is serious.
This is very serious. Can't you think the band is out to kanje? All right. Ifana noba kandi icinga ukuthi bana uqhaba kancinci kanje. Sibuliseni bazalwana. Sinike nje igama nefani. Ungasiniki ivesi, sinike igama nefani ukuthi ungwaphi sawusindisiwe. Uyeke ivesi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. And zawuthatha lithuba ndibulise utata umfundisi. Ndibulise umama umfundisi engekho, ndibulise utata uthwala, ndibuyisile ibandla lonke liphela. Gama lami ndingikwanele isename ke ndingugqwede, ndingucwerha kisiduko. Umlawu Hlahlana uJembu ndimkhethwa ngam ke lowo. Okubalulekileyo ukuthi ndingumuntu before owayesindisiwe ndabona uMr Myalo. Amen. Ndathi icolleague yami nguMr Myalo siphangela sonke pha esikolweni. Ndathi eyona nto iziselwe kwela gulu uba izolanda mna. Wacimba ke umyalo ndiyadlala. Ngathi Mr Nthe uzele mna and elibandla laseTaungulu xa uphinda ngapha emqanduli exorha uzalishiya apha kum lelami elibandla. Wacimba ndiyadlala uMr Myalo. Ndahamba ke ndaya kuye ndavuseleleka. Ndiyafuna ukutsho ndithi apha ndisindisiwe, ndisaya kusindiswa nakwelizayo. Ndimbulela uThixo ngempilo yami kakhulu. Uyitshintshile kakhulu. Ndiyabona nezinto bendimane ndizenza nokongo zizikhiqikile. Amen. Kwabantu belapha ibithi binzima bayayazi abantu ukuba ndibekhona ngecala into enzima yonto ilula. Kodwa ke ngekuthi bandithandaza phandle ndimcela uThixo ukuthi makaguqule ndide ndikwazi nam ukuma esihlangalale nje bandimile kanti soyika isihlangalala ke zange ndasoyika andisayi kusoyika ke futhi. But okubalulekileyo ndisindisiwe bazalwane, masibulele lo phathi ukuthi uThixo isindisile impilo yami. Amen. Amen. Hallelujah. Kuliso qanga lona eTabankulu. Okubalulekileyo ndisindisiwe ngokufika kwaTata uMyalo eTabankulu. Siqale sibonge kuni tata omkhulu ngokangapha emampondweni ndizothi ngutata omkhulu nomakhulu. Ngokusikhulisela utata ofana notata uMyalo ze ahamba ukukhulisa thina. Siyawubonga umsebenzi omhle kakhulu ngotata uMyalo seNtabankulu. Imfundiso esifumana kuyinkulu kakhulu noba ke siyoyika bazalwane. Kodwa uThixo uyasinceda and usazosinceda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngumama uGwanisheni wasebhizane. Nami ndisindisiwe, inkosi iyayilawula impilo yami. Amen. Hallelujah. Amen enkonzweni. Cela ubulisa otata abakhulu ngegama lenkosi nomama. Othukile bendimbuza uba umthandazo ubunini. Mama yezana lona. Bendimbuza abaphandle kanidibana umthandazo ubunini kwakho. eNtabankulu okukhulu nje okubalulekileyo ndamamkela uYesu. uNkulunkulu wasisiza wasinceda wasibikela utata uMyalo wafike waguqula impilo zethu. Amen. Ameni. Ameni. Ndicela ukubulisa ngokuzithaba okukhulu kutata umpostolo. Ndibulise nomama umpostolo egameni elihle likaYesu. Ndibulise otata bonke egameni elihle likaYesu. Ndibulise nomama, ndibulise nosisi abakhulu, ndibulise neyouth, ndibulise noSunday school egameni elihle likaYesu. Ndinguntombi oqala ngowakwaGcaba eNtabankulu, ndisindisiwe.
ndibulela uThixo oye wanceda oye wathatha utata umyalo wombeka phayana eNtabankulu. Usukela oko efikile ndibona impilo yami i-right, ndingumuntu othanda ukugula kodwa ngoku ndizibona ndingcono sukela bandize ndazonyathela nalapha emqanduli ndibona uThixo enceda impilo yami. Siyambonga utata ukusikhulisela utata umyalo. Amen. He has done great things. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Praise His holy name. Praise His holy name. Bless the Lord. Bless the Lord. Oh, my soul. Oh, my soul. Elithuba silifumanayo sibulise kakhulu kutata nomama umpostile uNcatsha, sibulise kubawo wethu umpostile utata uThwala, sibulise ku leadership yonke yebandla, sibulise komama, sibulise kosisa bakhulu, sibulise kulutsha, sibulise ku Sunday school. Ndishiya ke into ebaluleke kakhulu, ndingutata, sishiye otata, sibulise otata. Sibulise zonke indwendwe ezikhona phakathi kwalomzi wasekhaya iCPM. Owethu umsebenzi mfutshane kakhulu ukuthi nje enkosi. Masiqale sibulele kakhulu kutata. Usichole tata singo no name. Sile family yase CPM. Wasenza saqala sanamagama. Sabizwa ngamagama. Sahlonipheka kwindawo esisuka kuzo. Siyayibulela kakhulu londawo. Sibulele kakhulu kwi leadership yase CPM for a clear program yonyaka. A program ngalo lonke ixesha izinto ezikuyo akho nenye eshiyeka ngasemva. Siyayibulela kakhulu londawo. Sibulele kakhulu kuzo zonke iorganizers zale mini yanamhlanje okokuba mayibe kule level ikuyo. Siyabulela kakhulu egameni lebandla. Sibulele kakhulu kubathandekayo abathe benza lo msebenzi wamhle kangaka, because ukunikela, ukubulela, wenze lo msebenzi wanomohluko kweminye imisebenzi. Sibulela kakhulu egameni lebandla ifamily yakwaGibheni, oMbangweni, oGavu,
abathe bayinxalenye yolusuku lwanamhlanje ukubonakalisa into kokuba they support us as a family because basizalela umama wethu abaphelela kusizaleleni umama wethu baqinisekisa into bangalo lonke ixesha sinezinto esinazo babe inxalenye yethu siyabulela kakhulu sibulele kakhulu kumzi waMatiyani onongqwangile onombambalalana ngokuba babe inxalenye yolusuku lwanamhlanje ngoba namhlanje sesibizwa ngoname is because bona bazala unyana esimbiza njengotata thina because as this family usintroduce kwi-level abanye bethu ababangazange bayicinga into kokuba bangazibiza ngegama likaThixo siyabulela ke kakhulu to that family ngomsebenzi omhle onjalo abasenzele wona sibulela bethuna kubo bonke abanye abantu esinothi kanti bekufanele basibabulele sabe asibabulelanga ndayiphiwa ke leyo kuqala ngeyokugqibela ndiqale ngeyokuqala ndiqale ngeyokugqibela ndigqibele ngeyokuqala in case ukuthi ezazibheks bezime pha ibingubani igama ngusivuyile ndungokwanqetho ndizalwa okanye ndisuka kula family yale Cawe isenqeleni ekhokhelwe ngumfundisi uMacingwane utata samnikwa ngutata wethu utata umpostile esisheka singagodoli ngalo lonke ixesha ethe akabikho phakathi kwethu nditshatile ke ntombi entle yasemalungeni zazise ngalo mfana Hallelujah ndithathe lithuba ndibulise utata ndibulise umama ndibulise otata bonke omama bonke i-leadership zonke egameni lika Yesu utata ke uwaqwelile bulele wonke umuntu ngeba ke ndimgabulele izigcawu qha uvayileqa imic ndiyabulela Amen ndiyabulisa kutata ndibulise kumama utata ndibulele nina ndiyabulela kakhulu endibulelekeni ba ndibulise kwindwendo zonke ezikhoyo ndibulise komama bonke ndibulise kotata ndithi happy Father's Day ndibulise kosisa bakhulu ndibulise kwi-youth ne-Sunday school ngehle igama lenkosi amen igama lam ndinguNewo ndingwakwakosi ndiyakhonza kwibranch yaseMatli amen ndizokwenza izaziso zasekitchen celwa utata nomama nendwendwe zonke baye kwibalcony then abanye abantu cela bahlale apha inkosi Hallelujah ngokusithoba khulucela ubulisa kutata umpostile ndibulise kutata umpostile ndibulise kotata befundisi nomama befundisi no tata no mama no sisi no bhuti ndibulise kwi-youth ndibulise nakwi-Sunday school egameni lika Yesu amen igama lam ndinguNikho ndingufana indlala efana yam ndisensiwe ndiyakhonza kwibranch yasemission amen ndingu-deputy chairperson wabantu abatsha ku-national amen ndithunywa i-executive yabantu abatsha into yoba ndizawudlulisa ezi zaziso esokuqala apha enkonzweni we have i-social platforms if I may call it like that sino Facebook sino TikTok sino WhatsApp channel kuzo zonke singu Christian Partnership Ministry siyacela kakhulu ukuba awukayijoin iWhatsApp channel yethu undikrwece nje ecaleni ndiza kunika ilinki uyijoine abasesebambalwa kakhulu pha kwi-channel ku-Facebook ndicela nje usearch uChristian Partnership Ministry uklikhe ufollow button amen naku-TikTok we are Christian Partnership Ministry okanye usearch CPM Church ku-TikTok yes siyacela kakhulu i-followers zethu zande njengoba nathi sibangaka apha ekwikhaya lalapha ekhaya amen okwesibini sine-youth conference ezabe ilapha emishini nge-10 to 12 July khawukhe uthi clock it
So sinolo mnyadala ke we youth conference ozobulapha emission nge-10 to 12 July sinayo neprayer i-camp for abantu abatsha. Dates have been communicated. Siyacela kakhulu si-attend nayo iprayer izobe ibanjelwe apha emission kula veki njengoba ngeweekend izoba yi-conference. Okwesithathu siye silungiselele ke singabantu abatsha xa sisiya kwi-conference yethu njengoba siyazi into yoba kuye kucelwa ama-target. So ngoku umntu xa i-conference yakhe uyakhuphe ×2. So kuyacela into yoba laa mali ubukade uyikhupha ulungiselela ngayo kuzo zonke ezinye ii-conferences uyenze ke ngoku iphindwe kabini nakathathu, because ke inintsi into ke esijongene nayo singabantu abatsha kulaa mnyhadala wethu siya kuwo. Siyacela kakhulu sisapotane. Okokugqibela, we do have tickets for Mr. Miss and Mrs. CPM. Amen. Kusazawuba late man kula weekend. Amen. Khawukhe uthi man clock it, please. So we do have tickets ke ngala weekend. i-R20 itikiti akhona ngoku. Mna ndiyakucebisa into yoba uvele nje uzibambele nje itikiti lakho kwanamhlanje. Amen. Izawuba inkulu into epha kula weekend. Hallelujah. Siyacela kakhulu sisapotane egameni lika Yesu. Amen. Maybe zangungikholwe years ago, maybe zangungikholwe that we will put screens now that siyakhonza ngoku khona abantu abangekhoyo apha but basenkonzeni kwezinto abakuzo. You see that watch and pray. Ufana noba if ngithe into ndizawuyenza phola ndizawuyenza. Ifana noba ndithe andizuyenza. Siyama sonke. Thank you very much. Sizovala ke ngoku. Masithobe inhloko zethu sizovala. Xa yebizwa amagama, xa yebizwa amagama, xa yebizwa sonke sithoba inhloko zethu before sivale inkonzo nanku uNkulunkulu ethetha. Kubela ithamsanqa nensikelelo yoba ube khona kule nkonzo.
angihali ubuyele ekhaya ubuya ngendlela ubuze ngayo. Oh yes Lord. Apha phakathi kwethu kukho umuntu endihalile ukukwazisa yena kuthi igama lakhe nguKristu Yesu. Hallelujah. iBhayibhile xa ithetha ngaye ithi ngumxolelanisi phakathi komuntu noThixo. Ithi lowo wazinikelayo ngenhlawulelo yokukhulu labantu ezonweni zabo. Oh yes Lord. Ithi wazithabathela kuye zonke izono zethu. Abesethi kuba basekhona abanye abantu abasindwayo mabayithathe yonke imithwalo yabo bayinike yena ngoba usikhathalele. Oh yes. Ngifuna ukuthetha nendoda elapha nomama olapha nentombi elapha ibizizele nje enkonzweni ingazi ba kukhona umuntu owamkelwayo ogama lakhe nguKristu Yesu. Jesus. Ngicela ukuba ubukhona umuntu lapha endlini othi enhlizweni yakhe nami Tata uMpostile ndiyamdinga lo muntu koba ubomi. Ndiyamdinga to comfort me, ndiyamdinga to heal me, ndiyamdinga ba angiweze khona inhlambe engakwazi ukuwena kuzo nefamily yami engakwazi ukudlula kuzo. Angakudlulisa ngumdlulisi wasidlulisa nathi nawe angakudlulisa. Ngicela ukuxelela lento ayilo cebo lakho into ba uzela. Ngaba ngubani okumemile kumemela la ibe ngumnwe kaThixo lo. Ngicela ungayimisi ishike lento uthi sowukhona kuye uphosane naye. Thatha nje yena wena uhamba ubuyele ekhaya. Thatha nje yena ubuyele esikoleni. Thatha nje yena ubuyele emsebenzini. Thatha nje yena wena xa sekhona. Xa sekhona isimo sakho sizawukwazi nje ba ikhona enye into ekhoyo la. Thandaza nami, thandaza nawe, ngithandaze nawe, ngithandaze nawe wena utsho enhlizweni yakho. Ngicela ukwenza lo mthandazo nabo bantu abathi Nkosi Yesu ndinguyelo ndincede nami yona impilo yami istakile, ifamily yami istakile, abantwana bami bastakile. Take Jesus. Thank you Jesus. Take Jesus. Take Jesus. Take Jesus. Take Jesus. Take Jesus. Uyesu yedwa usanele usilingene isimo sakho siphela. Uyesu yedwa. Uyesu yedwa xa ekhona yena uyesu yedwa. Lapho kumnyama khona kusaphinde kube mnyama. Xa ekhona yena is a remedy. Uliyeza kwabagulayo ngamanzi kwabanxaniweyo. Ungamandla kwababuthathaka athi uPaulos ekuphelelweni kwethu ngamandla kulogama sinamandla. Thatha yena. Oh kukhona abantu abangivayo. Ngicela uthandaza nabo bantu endlini. Ngenze ndikubone ngoba uphakamisa isandla sakho wena uthi Nkosi Mpostile ndiyawudinga lo mthandazo ndinguyelo ndiyile ndoda ndiyile ntombazana ndiyile nkosikazi. Lo mthandazo uzakwenza manje ngashiyeke ndiyamdinga uYesu abe inkosi yobomi bami. Just raise up your right hand. Kulonda uhleli kuye nje awuzuza ngaphambili. Raise up your right hand. God bless you mfethu. God bless you mfethu. Manomnyana nazo isandla ndiyasibona nazo isandla ndiyasibona. God bless you. Yangena inhlahla ekhaya. Hallelujah. Jesus. Lesicimba kuzala umpostolo thina besingazi bazawufana nabanye abantu. Jesus. Wanenhlahla wena weJesu. Bafowethu nyangiva ne. Nyangiva bafowethu nyangiva. Nyangiva bafowethu nyangiva ne. Nyangiva. Bengcima nyandiva ngcono sibu. Bengcima nyandiva ngcono nina. Nasi izandla zabantu sipha. Bengihlala ukubeka ezami izandla phezu kwakho ke. Hallelujah. Bengifisa ukubeka ezami izandla phezu kwakho. Izala. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kwemiyalo. Cela uthandaze nabo mfethu.
He has done great things. Hallelujah. He has done He's now. He says that great things. Come on. Ngavumi siwenzele umthandazo ungekho la. Ngavumi nangweza. Hey, nangweza. Iba niphi bazalwana. Bazalwana kuyeka sikuyenza kuyesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Is now. Hallelujah. Is Ekhaya lami usikhumulele phambi izandla zakho siyathandaza inhlanhla le oze kuyo namhlanje uzakwenza lo mthandazo emveni kwami nangomnye uzakwenza lo mthandazo emveni kwami ukhwazekazi kukhulu ngesibindi nangokuzithemba uthi Nkosi uYesu Nkosi uYesu namhlanje ndiyakwamkela ngoba inkosi nomsindisi wami ubomi bami ndibunikela kuwe egameni likaYesu waseNazaretha vusa umphefumulo wami obufile ngenxa yezono egameni likaYesu waseNazaretha ndiyakholwa ukuba uyinkosi ungumsindisi yenza uxolo phakathi kwami noThixo egameni likaYesu waseNazaretha namhlanje ngisindisiwe isidalwa esitsha konke kudala kudlulile egameni likaYesu waseNazaretha siyabonga ba uThixo wethu ongcwele nabankosi abantwana bakho bese kuwe Thixo namandla uyabasindisa uyabaphilisa uyabahlangula uyabasikelela egameni likaYesu waseNazaretha impilo yabo Thixo wethu namandla mayitshintshe Nkosi ihlaziwe egameni likaJesu waseNazaretha moya oyingcwele oyinkosi yobomi babo nguThixo wabo egameni likaJesu waseNazaretha. Father, we thank you, we bless you Lord in the mighty name of Jesus Christ. We thank you Lord. Isango lakhona lisango kuJesu isango Ngicela please be very fast thatha details zabo zonke ngicela abantu abasha bazasincedisa hlala phansi nje ungena ukudla ngokho kumuntu uzomke ngadlanga ungamkhipha inkcukacha zakho singathathwanga ungemke inkcukacha zakho singathathwanga. Come on, where these guys, bring these two guys, come here. What are you doing for me now? What are you doing for me? Wara. Jesus. Wara. No, it's just a matter of time. Otherwise, the favor of the Lord is upon you. Just a matter of time. Wara. Be patient. Don't panic. Yes. I'm
seen the hand of the Lord open the door for you. Don't worry. Thank you, Jesus.